मैं डैनियल लंगथासा डिमा हासाओ से अगरतला आ रहा हूँ 27 नवंबर को। यूनिटी के लिए, थानसा के लिए, Grausi jamani khlaihi, One North East. दोस्तों, मैं 27 तारीख को अगरतला आ रहा हूं, जहां आप जानते हैं कि एक बहुत बड़ा रैली है। उस रैली में मैं भी भाग लेने के लिए और अपना सपोर्ट देने के लिए उस रैली में आऊंगा। मुझे उम्मीद है और विश्वास है कि आप सभी उस रैली में हमारे साथ रहेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद। Tarigo bugrano logi rinani chwngbo thangwi tongo, norokbo jotono phaibaidi. Ni budbar 27 tarigo chwng Astobalo thangwi tongo, bubagrano logi rina bagwi. Takhuk tei bukhuk chwngno jotono kolok khabo kolok jalo jotono phainani bagwi. আসসালামু আলাইকুম। আগামী 27শে নভেম্বর আস্তাবল ময়দানে মহারাজা প্রদ্যুৎ কিশোরজির ডাকে বিশাল জনসমাবেশে অংশগ্রহণ করতে আমরাও আসছি। Bubagrano chwng phaibago, 27 tarigo bubagrano logi rinani chwng phaiyani. 27 tarigo bubagrano chwng logi rina phai tongo. Bwskangni 27 tarigo chwng bubagrano logi rinani bagwi thangwi tongo, norokbo phaibaidi, jotono hambai. Rikhobare Shamang, namaste Bubagra. Bubagra 27 tarik je thangsa rally thare, ya 19 dopha ki jo ya rally ma ngro mok lumio le leho, leho kungsu ready hire, mango support pibo ngo, thangsa long live, Bubagra long live. Ma bosi chini joto kisu sarnai kharnai nini khlainai bosi, chini hanarnai bosi, chwng buino kun thini chwng hamjakya, bono chwng hamjak kugo nangkuk. Yobo hai ang bubagra hwnkhe, je jaga phan thani ang khwlwi mano omo hai. Acha, hinarok bubagrano belai ni hamjago na? Belai se hamjak nago. Hinarok adino bubagrano thangwi logi rwna la jotono? Ma tam nakun abo sana kok kwrwi chwng aphuru chini samung paijak, chwng thanai. Hambai. Thana se nango, dorkar se nangnai. 27 November o, 2025 ni Brihaspatibar o, Thursday o chini khachuksa bubagra jotono ringjak. Adino joto chini Tiprasano phaina bagwi kobokjago. Tai chini One North East wngwi chwng khorang tisainai. Chwng jotono, joto Tiprasa thansa khe ah jaga thanglainai. Jotono ani khabai khukbai khe phaina bagwi ang kobokjago chini Astobal moidano. Khulumkha. Chini khachuksa bubagrano khulumkha. Chwng phai tongo phainai 27 November o. Chini Satri Sri Sumukni waris rok. নমস্কার বুবাগ্রা, আমরা আসছি আগামী 27শে নভেম্বর আস্তাবল ময়দানে। Khulumkha bubagra, chwng phainai 27 tarikho 19 Chorilamni wngwi o thansani mario chwng jotono joi judor rijak bagwi phai tongo. महाराजा, हम लोग 27 नवंबर अगरतला अस्ताबल मैदान आपके साथ शामिल होने के लिए आ रहा हूँ। Khulumkha, 27 November 2025 chini bubagra bai nungjak Astobal ground o phaina bagwi jotono koijao. Chini One North East ni bagwi chini bubagrani je mass gathering o joto chini Tiprasa rokno ang belai belai khe khabai khukbai khe koijao, phaibaidi norok. আসসালামু আলাইকুম ওয়া রাহমাতুল্লাহি ওয়া বারাকাতুহু। আমি 20 বক্সনগর বিধানসভা অন্তর্গত সাইফুল ইসলাম। আগামী 27শে নভেম্বর মহারাজার ডাকে আস্তাবল ময়দানে যাব ইনশাআল্লাহ। Khulumkha bubagra, bwskang 27 tarik, Astobal moidano thansani sobao chini 19 Chorilamni wngwi chwng phainani bagwi toyar tongo. Tarigo Maharajano logi rinani chwng phai tongo. Ang bono belai khe hamjago. Khulumkha bubagra, bwskang 27 tarik Astobal moidano chwng phai tongo, nini logi o thansani mari o pal phan baksa khe samung khainani bagwi. মহারাজ, 27 তারিখ আমরা আগরতলা আসছি। নমস্কার মহারাজা, আমরা আগামী 27শে নভেম্বর আমরা আস্তাবল ময়দানে আসছি। Chwng phainai 27 tarigo bubagra hamjagwi chwng Astobal thanglainai.